У якасці старту установка шчыта-напаміна. Вада для рыбы, а не смецця. Далей уборка прыбярэжнай паласы. Тут прадстаўнікі маладзёжных арганізацый і карэспандэнты мясцовай прэсы, а таксама пастаянныя ўдзельнікі акцыі, супрацоўнікі абласнога камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Салідны ўлоў за кароткі час. Мяшкі ўдзельнікаў акцыі хутка напоўніліся смеццем. Символично на берегу водоема мы находим вот такие вот отходы, в которых рыбаки приносят наживку для своей рыбной ловли. Рыбак рыбаку розніца, сцвярджае адзін з аматараў пасядзець з вудай. Если вы можете посмотреть, у меня все в пакетике и ни одного лишнего бумажки не валяется. И если мы приезжаем, мы еще из чужой собираем и увозим в мусорку. С этой стороны я сильно вас поддерживаю. Але ж велізарныя горы смецця, якія збіраюцца на беразе, хтосьці прыносіць і пакідае. На протяжении 5 лет мы убрали почти 3000 километров береговой линии. Приняло участие около 5000 человек. Убрано, если в объемном выражении, ну, где-то, наверное, около 1500 кубических метров мусора за вот этот весь период по Брестской области. Ну а для тых, хто яшчэ не засвоіў правілы паводзінаў у грамадскіх месцах і на прыродзе, існуюць пэўныя рычагі ўздзеяння — штрафы. Хочется напомнить всем гражданам, что предусмотрена административная ответственность за засорение и за мусор на берегах и на природе, который люди оставляют за собой. Чыстую берагавую лінію пакінулі пасля сябе удзельнікі акцыі. Але ж асобны участак уздоўж ракі, вызвалены ад смецця, не вырашыць усёй праблемы. Главное — личные примеры, да, и чтобы люди были ответственно относились к нашей природе, которую нужно защищать и беречь. Мэта акцыі — асабісты прыклад. Гэта як падказка: добрая справа кожнаму пад сілу. Всегда призываем всех граждан присоединяться. Ну, данной акцией, которую мы сегодня проводим, мы показываем бережное отношение к природе, чтобы рыбаки, оставляя свое место, тоже задумались, что они завтра могут сюда вернуться. Акцыя «Чысты бераг» — справа важная, кажуць яе ўдзельнікі. Але калі беражлівыя адносіны да прыроды будуць нормай для кожнага, неабходнасць у падобных мерапрыемствах знікне. Тацяна Калакольцева, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».